Sobse age ami khan yate comment ekta sabo. Etu last video jua bar la 2 din upload kora nai. Etu la age la video ase. Etu PMMY la loan apply la te. To yate comment aise. Tai ki koise, "200% sure I have applied within 12 days." 12 days majote tai paise koi ase online pra. Hoile bi etu bank account thik thak thakibo lage koi ase. Demographic authentic thik thak hobo lage tai koa la matlab to. Hoile bi ami tai ke reply kurise ki apuni hosa koi ase na eni dhamali khili ase ena koise. Kile matlab ami bi olop shock khaise na. First time ena kam barise. Nohole ena to hosa ase koa to comment to etu bare first time aha nishina ase. Etu moi tai ke hudise, hoile bi tai eku jawab dia nai, tai bi misa tu nohobo, hosai koi thakibo. To judi etu tu ekta eni motivation ekta nimite koina moi etu screenshot to hali dia ase, apuni bi sai thakise koile to bia napai dibi, khushi pai ase, apuni ke bi bishi, apuni enaka aro encourage kuri dia to ami khan manu opor te koina etu comment section apuni la pra bishi bhal pra apuni encourage kuri dise, etu nimite thank you koi kena apuni ke khushi janai dia ase de. Etu video shuru kuribo. Ami khan aji yate digital loan kina approve kuribo. Digital loan matlab online na, online pra kina kurna approve kuribo, etu la video sabo. Sobse age ami khan etu PMMY etu la portal te na jabo. Tate olop jhamela ase, etia access kuribo napare kena ase, to ami khan alag portal pra kuribo. Government lagai ase, apuni khan sai lobi. Etia ami khan Jan Samrat, Samarth, Jan Samarth, etu opor wala aha to, etu te click kuribo. Etu te tap kurise koile tai la portal khuli kena ahi jabo. Etia tai la portal ase, first wala, opor wala to Jan Samarth likhi kena thaka to, etu te click kuribo. Etu government la website ase, portal ase, eku chinta kuribole kam nai. Etia tai la portal khuli kena ahi jaise. Etia sob para age etu ke apuni khan cross te click kurna nakatibi. Kind attention for applicants koa tu etu puribi. Etu apuni khan pause kuri kena puribo pare, ami dikhai ase. Etu te ki likhi na ase koise koile application to submit kura piche te poisa ki ki mangi kena aise koile to etu poisa nidibi koi kena etu likhi kena ase de. Etu piche te apuni etu read kura piche te yate cross te click kuri kena etu close kuribo pare. Etu piche te aji ami khan Turkish Tiwari laga loan apply kuribole ase. Tai toh retailer, etu kha lua la na, etu ration la dukan khuli kena ase. Ami khan etu remote village ekta te buhi ase. Etu opor te tai ke olop phuslai kena electronics la bi khulibi koi kena electronics la khulibole la program kuri kena etu video toh ana ase. To 2 din tak toh video upload kuribo para nai. Clients napai kena thik upai nathaki kena last te tai ke olop check mari kena ena kuri kena ana laga ase. To ami khan PC pra kuribo. Tate more convenient ase, phone te hoise koile duita manu diktar hoi jai. Etu nimite apuni khan buji dibi. Same interface he ahibo. Etu nimite sob pra age yate Android te dikhai ase. To sabi yate niche te kena aise koile, "Are you looking for loan?" Loan la category yate khali ekta he nohoi to, kisim kisim loan lobo paribo. Education loan ase, etu ase agri loan ase. Etu agri loan toh etu KCC, Kisan Credit Card, etu ena hoina agri infrastructure loan ase, business activity loan ase. Ami khan etu PMMY te etu business activity etu pra kuribole ase. Age dikhai ase apuni khan ke moi process te tutorial te naja age te livelihood loan apuni khan etu sob niche te scroll down kurina sabo pare. Etia yate business activity loan etu sabo. To sob pra age etu eligible ase na nai, kun apply kuribole ase, tai eligible ase na nai, etu sabole karne yate niche te check eligibility koi kena thaka te click kuribo. Etu te click kurise koile ena khuli kena ahi jabo. Etia yate check eligibility yate ami khan choose kuribo pare sabi. Yate etu loan for handloom weaver, maiki khan etu kapra bona khan etu khan ki ki ase. Ena hoina street vendor etu la bi ase. To other business etu shishu loan la kurise koile starting tu kina kuribo check eligibility etu dikhai di ase yate. Etu hoise ami khan toh tate toh etu Kishor aro Tarun la loan kuribole ase. Etu bishi next te ase type of business activity. Notun na kuri ase to new te click kuribo. Etu ase te class 8 pass hoise na nai, nohoile no hoise koile yes. Etu ase te ena hoina yate ase, have you gone EDP training? EDP matlab etu Entrepreneur Development Program, etu la training loise na lua nai. Loina thakile yes, noloina thakise koile to no. Etu ase te aro yate select name of your business. Etu business to apuni manufacturing na business and service na trading na ki ase, to yate to trading ase. Ena hoina select your gender, male, female, others, to female. Example dikhai ase moi etu shishu loan category karne. Ena select your category. Ami khan tate toh OBC ase, hoile bi OBC nohoi, ami khan Naga manu khan toh Scheduled Tribe ase, toh SC, ST yate kuribo. Etu ase de ex serviceman nohoile etu physical handicap hoi na nohoi, etu ase. Yes hoile yes, no hoile no. Etu ase de niche te ahi kena etu special category te belong hoi na nohoi, yate ki likhi kena ase, whether located in North East region. Etu te special category etu te belong kore na nokore. To ami khan toh kuri ase, Naga manu khan toh yes kuribo, hoile bi tate toh tai toh nokore, toh no te kuribo. Toh select your location, urban na rural. Toh bosti para ase na town city? Town city hoile toh urban, bosti hoise koile toh rural. Etu ase de select type of applicant beneficiaries. Etu te ami khan individual te kuribo pare, group hoile group te. Estimate project cost. Project cost tu kiman ase, etu yate ena kuribo. Ena hoina kotha kotha example 50,000 lobole ase. 50,000 lobole ase koile 50,000 input kuribo. Yate aise 50,000. Ena hoina enter the amount you plan to invest from your own source. Apuni logote eku bachi kena ase na, apuni logote olop solop poisa ase na nai, etu start kuribole bachai kena saving, etu huti ase. To saving ase koise koile kotha kotha 10,000 ase kobi, ones, tens, hundred, thousand, 10,000, 10,000 ase kobi. To 10,000 hoise. To sabi, 10,000 halise ami khan la hat te saving thaka to. To business start kuribole to 50,000 lagi ase. To ami khan hat te 10,000 ase, etu hali dise. Etu ase required loan amount. Loan to eta to 40,000 lage. To etu base te ami khan calculate eligibility etu te click kuribo. Etu base te yate sabi ki aise, "Congratulations, you are eligible for two business activity loan scheme list below." Sabi. Etu ahi jaise, etu PMEGY, etu bi ahi jaise, Employment Generation Program, etu te bi loise koile apuni kiman kiman pabo, subsidy kiman hobo, ena hoina monthly EMI, etu kiman hobo, ena hoina loan tenures to 40,000 to kiman sal te korabo, 15 years, etu ase niche te aise koile, Pradhan Mantri Mudra Yojana, PMMY, etu la te hoise koile to apuni moina te 850 derabo, ena hoina loan la tenure ase 5 sal te khorabo lage etu 40,000 to. To ena ase, ena hoise koile apuni khan yate login to apply kuri kena yate proceed kuribo de, yate click kuri kena. Eta to video bishi lamba hobo, deri hoi ase, ekta wala te jai jabo, tate para moi sob dikhai dibo, same he ahibo. To login to apply kuri dise. Etia age te dikhai dia nishina mobile te ami khan etia yate Jan Samarth laga official website portal te ase. Yate para shuru kurina jabo. Aro video skip nokurina bhal para sai dibi. Kun khan apply kuribole bhabna ase, olop bi skip kurise koile to diktar hoi jabo. Etu nimite etia shuru kuri lobo. Etia ami khan niche te scroll kuribo, niche te ahibo. Mobile te kina olai, yate bi same he ase. Eku difference nai. Kile koile to mobile te to kunba time te sob dikhibo napare, desktop site kurile he pai. Hoile bi yate PC te to ek bar para sob ahi jai. Aro etu convenient ase ami khan karne bi. Hoile mobile te bi same he ase, same he olabo. Etia sabi, sob business activity loan, etu khan mobile te kina ase, etu khan ase. To etia shuru kuri jabo. Sobse age ami khan check eligibility click kuribo, eligible ase na nai, pabo na nai. Etu base te process kuri jabo. Etia ami khan check eligibility click kurise. Etia yate etu wala interface te loan for handloom weaver, kapra bona khan. Nohole second wala to ase etu manual scavenger. Ena hoina third wala ase loan for street vendors, rasta kinar te ki ki bikri kura khan. Etu khan eku nai, ami khan etia number 4 te other business loan etu te click kuribo. Mobile te bi same he ahibo. Etu ase aro niche te etu khuli kena ahibo, select type of business activity you are doing, propose to do. Apuni kuri ase na notun kuribole ase? Etu hisab te apuni kuri ase koise koile existing, nohoise koile notun hoile now. Etu base te aro next te ase, have you passed class 8? Class 8 pass hoise na hoa nai? Etu huti ase, hoise to yes, hoa nai koile no. Etia yate niche te etu EDP koa to etu Entrepreneur Development Program, etu la training loise na nai? Loise koile yes, nohoise koile no, loa nai, no ase. Select nature of your business. Apuni ki la type la kuribo mon? Manufacturing, number 1 te ase, number 2 ase business service. Business service means online platform, etu delivery, home delivery, etu khan nishina. Number 3, trading. To etia number 2 te click kuro, business and service te. Etu base te niche te ahibi, select your gender, male, female, others. Male ase, mota ase, male te. Etu piche te aro next te ase, select your social category. Apuni ki la ase? Plain manu ase, OBC te click kuri dise. Are you ex-serviceman or physical handicap? Etu duita kuntu te bi thakise koile yes kuribi. Kuntu te bi thaka nai koise koile no te click kuribo, no. Etu piche te aro next te ase whether located in North East region. Etia tai tu etu special category te belong nokore, to no te click kuribo. Etu tu tai tu eku etu khan category te, special category te nai. Select your location, urban na rural, to rural ase, remote village ase, to rural te click kurise. Select type of applicant beneficiaries, individual, single ase. Etu ase enter estimate project cost. Etu tu apuni kiman lage poisa tu, mane etu business start kuribole, etu kuribole karne tu amount tu kiman lagi ase apuni ke, etu halibole ase. To etu tu 2 lakh halibo. Etu bhal para bhabna kurina apuni sob calculation kuribi, etu piche te kuribi, 2 lakh halise. Etia next ase enter the amount you plan to invest from your own sources. Apuni hat te kiman ase, ami khan la hat te capital, etu start kuribole etu ase. To nathakile zero, thakise koile 1 lakh halibo. Etia 1 lakh hali ase yate. Etu ase niche te plus minus hoi kena ahibo. To loan amount to 1 lakh hobo niche te. Etia yate already niche te calculate kurina di dise. Required loan amount 1 lakh, 1 lakh lage ase. Kile 1 lakh to ase hat te, to 1 lakh hi lage. To etu piche te ami khan yate niche te etu calculate eligibility, etu te click kuribo de. Niche te ahi kena etu yat rakhibi bhal para. Aru apuni bhal para plus minus kuri kena etu fill kuribi amount to. Etu piche te calculate eligibility te click kuribo. Etu ase notun interface khuli kena ahibo. Age nishina same ase. Hoilebi apuni puzzle nokuribi. Phone te bi etu same ahibole ase. Eku chinta kuribole kam nai. Etu same ahibo, hoilebi kiba ekta difference thakibo, moi dikhai ase. Etia yate olai kena ahi jaise. First wala ase PMMY, Pradhan Mantri Mudra Yojana. Etu la ate ahi jaise. Kiman kiman ki olabo, etu sob ahi jaise yate. Next te ase aro etu la niche te apuni olop niche ahibi, tate bi apuni lobo paribo. Prime Minister Employment Generation Program, PMEGY. Apuni etu te bi lobo paribo. Etu te loise koile to subsidy khan bi kiman ahi ase, 50,000 sabi, aro ena hoina monthly EMI etu khan sob ena hoina 15 years te wapas ghurabo lage. Etu khan sob olai kena ahi ase. Phone te bi same ahibo. To aji to ami khan PMMY etu la te apply kuribole ase. To etu te kina kina kuribo, etu etia sai lobo. Etia age jabo sabi. Etu loan amount to 1 lakh ase. Etu piche te EMI etu to 2120 rupees ase. Etu bhal para sabi, etu monthly EMI ase. Etu piche te loan tenure to etu 5 years, 5 sal majo te ghurabo lage na. Hoile bi aro ekta kotha ase ki etu niche wala loan to PMEGP, etu te to documents khan olop bishi lage. Hoile bi PMMY etu te to iman to nalage, olop komti lage. To etu loan apply process kuribole karne login to apply te click kuribo. Etu piche yate etu wala interface ahibo. Yate ki ki fill kuribo lage moi koi ase. Registered mobile number fill kuribo, captcha fill kuribo. Captcha fill kura piche te I agree te kuribo. Etu ase get OTP te click kurile etu khuli kena ahibo. Yate apuni sob read kuribo lage de. Etu read kura piche te aro etu right side niche te next te click kuribo. Etu piche te aro next ahibo. Etu piche etu bi sob puribo de apuni. Etu pura piche te, etu piche te aro bi yate blue color he olabo right side niche te. Etu last tak next te click kuribo. Etu ase aro bi ekbar, tin bar hobo de. Etu piche etu bi sob scroll down kuribo. Etu piche te next te click kuribo. Etu age te mobile number aro captcha fill kurina rakha etu same page to ase. Yate get OTP te click kuribo. Etu piche etia yate mobile number te juntu OTP pothaise etu fill kura piche submit OTP te click kuribo ami khan etia. Etia yate email hoile bi Gmail hoile bi fill kuribo. Etu fill kura piche te ami khan yate verify email by OTP etu te click kuribo. Tetia email hoile bi Gmail te hoile bi OTP ahina thakibo. Etu fill kura piche te submit OTP te click kuribo. Etu piche te etia yate ekdam strong password ekta banai kena halibo opor wala te, ena hoina aro niche wala te confirm password same to he halibo. Etu password to bhal para likhi na rakhibi. Etu ase proceed te click kuribo. Etia yate age nishina same interface ahibo, hoile bi login to apply nohoi kena proceed koi kena thakibo. Etu proceed te click kuribo apuni, tetia etu ketia proceed te click kuribo, etu piche notun interface khuli kena ahibo. Hoile bi proceed te click nokura age te moi ekdam important kotha ekta kobo. Etu juntu age te etu password banabole dise na, password banai kena halise na, etu la niche te XX koi kena etu red red mark thakise na. Etu password nathala age te etu XX mark thaka toh bhal para puri kena thalibi de. Etia moi para koa nishina password toh jinaka lage etu nishina banabi, apuni khan kuntu kuntu sign nathakibo lage etu nahalibi. Etia ami khan proceed te click kuribo. Etia etu wala page toh ami juntu age te information detail halise etu laga toh ahi jaise sob. Etu sabi, etu piche te thik thak hoa piche te yate continue te click kuri lobi. Etu piche te aro etu wala page khuli kena ahibo. Etia yate kuntu kuntu documents lage etu sob olai kena ahi jaise sabi. Yate sob para opor wala ase Aadhaar card, mandatory in case of individual. Apuni ekla hoise koile Aadhaar card toh lage lage, aro PAN card sabi. Etu ki ki lagi ase apuni khan etu sob sai lobi. Aro etu apuni la bank details etu khan bi halibi, etu ase proceed te click kuribi. Etia yate apuni la opinion dibo lage. Etu sob scroll down kuribi, puri puri kena. Nupuri kena nohoi de, puribi de, ki likhi kena ase, ki koi ase, etu bhal pra. Etu piche te age nishina next, next te click kuri thakibo. Tinta step thakise age te, etia yate panchta step ase. Etu sob puri kena complete kuribi, etu ase next, next te click kuri thakibi. Etu piche te last te agree and proceed te click kuribo, titya etu wala identity verification ahi jabo. Etu piche te niche te PAN card te click kuribo, etu te click kurise koile etu khulibo. PAN card la number khan ki ki halibo, date of birth khan, submit te click kuribo, titya opor te PAN verified successfully etu ahi jabo. Etu piche te niche te aise koile aro Udyam registration verification etu thakibo. Yate Udyam registration verification ID etu fill kuribo, mobile number fill kuribo, submit te click kuribo. Jodi nukurina thakise koile right side te ase not registered. Yate register now te click kurina apuni register kuri lobo pare. Submit te click kurina niche te Aadhaar la option pabo. Jodi Aadhaar aro mobile number link nukurina thakise koile toh yate niche te right side phale upload Aadhaar card etu te click kurina link kuri lobo pare. Etu piche te Aadhaar card la number ki ki detail khan sob fill kuribo. Etu fill kura piche te get OTP te niche te yate click kuribo. Etu piche te OTP ahi jabo phone number te. Yate niche te he OTP tu fill kuri dibo. Etu fill kura piche te submit te click kuribo. Ketia submit te click kuribo, Aadhaar successfully update etu pura ahi jabo. Apuni la Aadhaar la details khan sob ahi jabo, communicational detail etu khan. Etu sob kura piche te aro yate proceed te click kuribo. Etia etu wala interface te GST laga ahi jaise, to GST de na nide, nijor la kam te etu sai kena click kuribo. To yate to other reason te click kuribo, ena hoina yate niche te ki reason ase etu fill kuribo, etu piche yate proceed te click kuribo. Etia yate interface to sales details laga interface khuli kena aise, GSTN number registered kurina thakile yes te click kuribo, nohoise koile no te click kuribo, thakise koile fill kuribi, nathakise koile eku nohoi, nai, no te click kurise. Etu ase business details etu khan. Etu example karne dikhai di ase. Ena hoina tai toh already ekta dukan ase, etu laga details hi halibole ase. Shishu loan apply kuribo koise koile apuni kuntu date para start kuribole ase business toh, etu khan thik sai kena apuni bhabna kurina target kurina halibi. Etu piche te state khan etu khan sob fill kuribi. Apuni etu khan thik thak sai kena etu ase aro niche te ahibo ami khan. Etu sob thik thak sai kena apuni khan fill kuribi de. Etia niche te ahibo. Etia moina te kiman profit ahe, kiman sale hoi, etu tu sob halibo month wise pra. Tai tu 2020 te khulise dukan tu, tai la report hisab te, information hisab te hoile bi yate 2021 pra he hali ase. Ena hoina last te total olai kena ahi jabo, proceed te click kuribo. Etia yate etu wala interface te financial detail na, etu monthly income, etu sob declare kuribo lage, thik thik kiman labh hoi, aru kiman kotha kotha 1000 laga saman kinile kiman laga labh hoi, etu khan sob thik thik halibo lage. Hoilebi Shishu loan te toh etu khan napabo de, etu khan nahibo, kile starting la ahi ase na. Etu toh, I mean, Kishore loan ase, etu nimite etu khan sob halibole olai ase, etu second step laga category ase. Etu sob thik thak halibo. Third category, Tarun loan apply kurise koile bi etu same process te ahibo, khali Shishu te nahibo. Etu sob fill kura piche thik thak sai kena proceed te click kuribo. Yate income detail successful, submit successfully etu dikhai ase. Etu piche te etia verify account, bank statement etu te click kuribo. Shishu loan te hoise koile upload bank statement etu te click kuribo de. Kile etu toh purana ase, puila para chuli ase, etu para verify account etu te click kuribo. Duibar verify kuribo, puila para ase. Etu khan sob month khan ki ase ki nai, etu sob thik thak bank account number etu halibo. Etu ase confirm bank account number, same hi halibo, tate bi etu account type saving, IFSC code etu halibo. IFSC code toh bhal para sai kena halibo. Etu piche te yate niche te verify te click kuribo. Bank account details verified successfully ahi jaise. Etu piche te etia yate business detail fill kuribo. Example, etu ami khan la etu business te kiman jon kam kore na, employees kiman ase, etu fill kuribo. Etu fill kura piche te operating since ketia para khuli kena ase etu business toh, 2020 etu. Hoile bi etu khali Kishore aru Tarun loan apply kura khan nimite ase de, Kishore khan toh etu napabo de. Etu khan sob thik thak fill kuribi. Etia yate ki ki information mangi ase, etu khan sob thik thak furnish kura piche yate last te yate proceed te click kuribo ami khan. Etu bhal para ekbar apuni check kuri lobi, etu ase proceed te click kuribi. Etia business type tu ki ase yate, etu industry kua te click kuri kena ami khan yate para select kuri lobo. Etu sector, sector matlab category to electronics la line te khuli ase, to electronics halibo, electronics yate ase. Etu ase sub sector ase, sub sector matlab wholesale na retailer na ki, etu retailer ase, retailer te halibo ami khan. Etu piche te MSME registration number, etu khan sob fill up kuribo. Etu khan fill up kura piche te ami khan aro yate etia loan details te ahi jaise. Ena hoina purpose of loan, etu khan sob apuni khan working capital kiman lage, etu khan aro duibar edit kuribo pare. Apuni nopungjise koile bishi kurina halibo pare, nohoile komti bi kuri lobo pare. Etu khan sob detail kuribi, ena hoina aro monthly sales na kiman bikri hoi, etu khan bi apuni sob edit kuribo paribo. Aro niche te proceed te click kuri dibo, etu piche te aro notun interface ahi jabo. Etia yate age te jodi kunba loan loi kena ase, etu process te ase, nohoile bi loi kena derai ase, ena khan thakise koile apuni fill kuribo pare ki laga loan ase, ena hoina type of loans, etu bi apuni thik thak details khan sob thik thak fill kuribo lage de. Loan thaki kena fill kura nai koise koile dhora khabo. Etu khan sob thik thak fill kura piche proceed te click kuribo ami khan niche te. Etu piche te yate credit details submit successfully koina ahi jaise. Etia aro ami khan kuntu kuntu details khan halise, etu toh sabo pare. Etu kina sabo koise koile view, etu view koina aro etu te click korise koile sob ahi jabo. Identity verification, income details, etu khan sob aro yate para aro duibar edit kuribo paribo. Jodi apuni edit kuribo mon thakise, bodli kuribo mon thakise koile, etu submit application, etu te click kuribo. Etu piche te etia ami khan last final step te pungji jaise application process laga. Etia yate bank choose kuribole ahi jabo. Apuni kuntu bank te ase, etu choose kuribo pare. Ena hoina aro yate bank laga interest rate, etu khan bi apuni sob sabo pare. Ena hoina offer khan bi ase na nai, etu khan bi sob sabo pare de apuni. To yate ami khan to etu nijor la bank kuntu ase etu sabo, ena hoina sob pra bhal kuntu hobo etu sabi. Etu ase sabi, yate bi ki likhi ase, Bank of Baroda te, "You are eligible for Shishu category of Mudra Loan Scheme." Sabi, ena sob yate details dikhai dibo. Etu ase bank to kuntu wala te apuni kuribole ase, etu thik select kuri kena etu choose kuri lobo lage de. Etu choose kura piche te Kishore loan to pai na napai, de na nai, etu sabo. Etu thakise koile choose kuribo ase. Etu piche te kuntu branch te ase, etu branch choose kuribo. Etu branch choose kuribo. Etu sob olai kena ahi jabo, branch tu kuntu kuntu ase. Etu ami khan la kuntu branch ase, kotha kotha SBI ase koise koile, Dimapur na Kohima na Mokokchung te, etu bi kuntu branch ase, etu choose kuri lobo. Etu choose kura piche te, etia last te yate final confirmation ahi jaise, loan amount 1 lakh and tenure, loan tenure 1 years, 1 saal karne ase. 1 saal nohoi, takhan tu 2 moina, 3 moina te bi aram pra derai lobo paribo. Etu ase sabi, etu khan sob thik thak. Congratulations, you have received digital approval. Na online te, through online approve hoi jaise. Etia toh etu la matlab juntu loan apply kurise, etu approval hoi jaise. Etu ase aro yate ahibi niche te, ami niche te dikhabo, yate download te download kuribo, ena hoina PDF file banabo pare, ena hoina ami khan la statement toh etu jiman ami khan apply kurise, likhise information, etu statement toh sob ami khan PDF file te banai kena rakhi lobo pare. Aro Shishu category la aro kita clients thik pabo, etu time te ami video toh bhal pra banai na upload kuri dibo. Aji toh Kishore laga category, second category la thakise, hoilebi third category bi etu la same process te apply kuribo pare ase. To Shishu loan karne rukha khan toh bia napai dibi. Apuni khan bi kuribo koise koile toh pari jabo, hoilebi ekdom diktar thakise koile toh Facebook te ahi kena moi logote jankari lobo pare, moi para tak modot kuribo apuni khan ke. To aji nimite video yate khotom kuribo. Kiman jon, jiman manu last tak sai dise, bishi dhanyabad, khushi janai di ase dei koi kena. Aro next video te log kuribo dei. Cho, bye bye, bhal pra thakibi.